Wie haben daut goot, wie sent jesäajent, ekj woa fa miene Läwenstiet, hab ekj daut aul jebut. Ekj well vondoag met räden von eene Enstalunk, von een Hoat, waut nich bloos een, opp Enjlisch nanen wie een surviving mood es, oba een solution mood. Waut nich bloos emma denkjt, woo dee hia waut äwaläwen kaun, oba uk eene Leesunk, waut emma eene Leesunk sieekjt. Some von ons sent oppjewossen met soon Staut, un daut es wäajen waut wie vondoag sent, woo wie sent. Daut es een sea goodet Dinkj, oba nich aule hab wie daut kunt entwäda seenen ooda entwekjlen, daut wie ons daut aunwanen, eene Leesunk to sieekjen, irjentwaut en ons Läwen passieet. Eenje sent veleicht bloos meist emma bloos just to äwaläwen. Bloos nu en dit Elend äwa to äwaläwen. Oba eenje von ons sent, han bloos soon Denkjen, daut wie sieekjen emma eene Leesunk. Un waut von miene, ekj jleew, goode Dinja, oba uk miene Conflicts em Läwen, veleicht even met onse Community un onse Jemeent, aule Dinja rom, daut schockt eenjemol wäajen some von dee Enstalunk. Un wäajen mie, daut ekj eenjemol nonkjikjt. Ekj well vondoag räden von Jelt un daut Gott es rikj. Un wäajen waut ekj dise Jeschicht vetal, aun disen Punkt brinjen es, wäajen ekj hab lang emma jesocht, ekj hab mie lang konzentrieet aun daut Wuat prädjen, daut Wuat lieren. Oba ekj funk mie en Läwen, wua ekj wist, dit schauft nich, dit schauft nich. Un wan ekj daut Denkjen haud, un daut haud ekj von miene Mama häa, miene Mama, ekj sie oppjewossen met miene Mama, es, dee haud emma, dee wia emma eene Leesungs-, Enstalunk, een solution mode. Woo daut wie dit leesen. Woo äwaläwen un dan woo daut wie dit leesen. Un mie haft dit väl beeindruckt emma. Un ekj bejäajend mie met Problemen em Läwen, met daut waut ekj bekaunt sie aus een Liera, aus een Gotteskjint, waut daut eewje Läwen haud, waut daut jleeft, daut aundre Menschen kunnen uk han. Un irjentwoo wia ekj emma aun de Waunt met jewesse Dinja. Un nu Joaren, ieescht haud ekj foaken aul soo jelieet äwa Jelt, waut ekj nu aundasch denkj. Un dan nu Joaren, opp eemol, daut es no miene Oat nu, wan ekj socht no Auntwuaten, must uk eene Enstalunk haben von toostonen, wan ekj haud soo aundasch jewast, sach ekj een Thema, wua ekj vondoag voll von sie, waut ekj wudd jleichen äwatobrinjen opp een respektvolla Wajch to ons. Nich bloos to dise Grupp hia, oba in general, wan ekj denkj aun de Gleubje, aun de Jemeent. Un ekj docht soo, waut fa een Titel ekj well jäwen, because dit es een Poat von de Conference, waut ekj well jäwen en Mazatlan, Hopninj brinjt eene Conference en Mazatlan, dän 15. bat 18. April. Un doa woat ons Pastor Tocayo woat doa de Toop Seminar brinjen, daut es een eejnet Seminar. Un ekj woa dit Class brinjen, dree Sessions von dit Thema, waut ekj vondoag, ekj well een kjlien bät von daut aunschieren. Un dan woat daut Hopninj Team een kjlien Berecht jäwen. Daut es en April en Mazatlan, doa sent noch, han 50 Stolen jerent, doa sent, like, noch vea available, wan irjentwäa von junt opp eemol interessieet es, doa han to komen. Oba ekj well een kjlien bät Schmack jäwen von daut, waut wie doa woaren brinjen. Ekj hab eemol hia un doa von daut jerät, daut es von dit, ekj socht un sieekj no eene Leesunk von een Problem, daut dit woat, un dit es met goot Wuat jesajcht, oba daut waut wie bekaunt sent, ooda waut wie eenjemol räden, es, daut schauft nich. Wiels nich soo aus ekj jleew, daut et kunn. Un ekj hab veschiedne Wäaj jesocht, met aundre toop un aundre jehorcht. Un ekj well vondoag een kjlien bät Schmack von jäwen. Daut haft to doonen met daut Thema von Jelt. Un Gott es rikj. Wan ekj räd von en Himmelrikj schaufen. Daut Element, ooda daut Beat von daut Jeltpoat. Un et sent von de Thema, ekj weet, wie han, waut wie han fa Dinja jehieet un jesajcht. Un daut haft een Hinjagrunt Foljen jebrocht, waut wie nich jesajcht haben en soone Wieed, oba daut haft ons jebrocht to waut jleewen, waut nich onbedinjt stemt. Daut haft een Deel Dinja soo staut. Ekj weet nich, jesajcht daut, ekj, jo, oba woo kaun daut sennen? Ekj well eemol seenen. Waut von de Dinja, waut du sajchst un lieescht un wada un wada hieescht, Wiels waut ekj foaken, foaken saj un saj un saj, daut produzieet irjentwaut een Gloowen en die, waut wie nich wullen haben. Bejlikj daut, un wie sent von de sea weinje Kjoakjen, sea weinje, ekj wensch ekj wia oajch, wie sent von de sea weinje Kjoakjen em gaunzen Ieedbaul, waut ekj kjan, waut de evangelische Jemeent es, Jesus Kjarpa, wie sent von de sea weinje Kjoakjen, wua jie daut hieren, wua onse Leida, onse Liera, daut wichtich es, daut jie daut weeten, daut Kjoakj es nich dit Jebied. Daut hia jie emma wada, nä? Emma wada dan Pastor aun to denkjen haben. Wäajen waut? Wäajen daut es ut sikj selfst, wan wie uk nich sajen, daut dit es de Kjarpa, oba onse Lieren, onse Denkjen, daut emma haft ons bat doa jebrocht. Kjenn jie vestonen, waut ekj meen? Wan jie emma hieren, ekj hia latst een Sauz von eenen von miene Mentors. Ekj hab soo väl Respekt fa dän, daut es een Maun Gottes, un ekj jleich dän, un soon weisa Maun. Dan säd hee dit, un dit stemt nich, wan du kaust daut sajen. Dit es dit. Waut ekj uk fa am jesajcht hab. Un dee well waut prädjen, dan säd hee dit. Krakjt dan, woo väl Jelt du hast. Krakjt dan, woo rikj du best. Krakjt dan, waut fa Position du hast. Un krakjt dan, waut du fa een Häad du hast. Krakjt daut, daut halpt aula nuscht. Un dan säd hee sienen Punkt. Wan wie daut soo foaken jesajcht haben, waut dan produzieet hinja ons es, daut Jelt halpt nuscht, Jelt es daut Schlajchte, Jelt es jefäadlich. Even though emma de Wäakj om aules, waut sikj daut haundelt, aun ons Läwen es, sent wie Jelt to kjrieen. Kjenn jie vestonen, waut ekj meen? Daut es een Deel derchenaunda, waut mie onjemaklich es. Un ekj sieekj un socht no eene Leesunk äwa daut. Un ekj jleew, ekj hab een Deel Auntwuat jekjräajen, mie fält noch een Deel. Un ekj well vondoag een kjlien bät von daut wada aunschieren. Jelt en Gott sien Rikj. Jelt, daut Jelt Poat en dän Himmelrikj. Ekj well junt eene Jeschicht vetalen un läsen, wan jie de Bibel haben. Un ekj weet nich, woo jie veleicht, daut haft rajcht nuscht met Jelt to doonen, oba wie wellen doawäajen aun daut denkjen. En Lukas, Kapitel 10, Varsch 25. Lukas 10, Varsch 25. Eene gaunz bekaunde Jeschicht, eene sea riedende Jeschicht, emma, hab ekj eensjemol jebrukt, om ons wichtich moaken, äwa Metleet to haben. Daut es de Jeschicht von de goode Samarita. Un ekj well dise Jeschicht met junt äwa vetalen, met junt läsen. Ekj well Poat läsen un Poat vetalen. Daut es mie wichtich, wan wie eene Jeschicht läsen un een Biespel horchen, daut wie seenen, wäajen waut es et doatoo jekomen, daut hee de Jeschicht vetalt, nich? Soo, ekj well daut Poat läsen. Varsch 24. Bie eene Jeläajenheit stunt een Schreftjelieeda opp, om Jesus opp de Proow to stalen, säd hee: "Meista, waut mott ekj doonen, om daut eewje Läwen to haben?" Un daut es een bät wichtich hia, daut, waut de Jeschicht, waut vetalt es, daut haft met dit to doonen, dee wull Jesus opp de Proow stalen, wäajen daut fruach hee eene Froag. Eensjemol, wan daut wia, dan säd Jesus nuscht. Dee auntwuad nich mol. Oba hia deed hee. Hee säd to am: "Waut steit em Jesaz jeschräwen? Waut last du doa?" Un dan dee Auntwuat dan. Hee säd: "Du saust Gott, dienen Harn, von gaunzem Hoat goot sennen, gaunze Seel, met aul diene Krauft un aul diene Jedanken goot sennen, un dienen Näakjsten saust du soo goot sennen aus die selfst." Soo, hee muak dän selfst auntwuaden. Un daut es eemol daut, daut eenje Menschen froagen bloos toom toosaten, jlikj daut dee selfst hinjaraun sent, de Woarheit to weeten. Dee sent nieschierich, oba dee wellen daut jlikj. Daut es met soone Menschen bejäajent sikj noch leicht. Dee sent nieschierich, oba irjent jäwen dee nuscht om rom. Soo wia daut hia uk. Daut sajcht hee wada, Varsch 28: "Dan säd Jesus: Du hast die rajcht jesajcht, doo daut, dan woascht du läwen." Dan es et noch emol nich jenuach, sajcht, dan well hee sikj noch selfst rajchtfoadjen un säd to Jesus: "Wäa es mien Näakjsta?" Un hia kjemt dise Jeschicht nenn. Jesus vetalt dise Jeschicht. Un dise Jeschicht, un ekj well hia een bät, eensjemol von dit kaun een bät, ekj weet nich, waut twiewelhaftig moaken ooda nich. Ekj hop, jie sent goot oppjewossen jenuach, daut junt daut nich väl utmoakt, waut ekj hia nu well sajen. Eent to sajen, dise Jeschicht passieet werkjlich. Eent to sajen, Jesus vetalt de Jeschicht. toom ne Lia rutbrinjen. Kjenn jie vestonen? Nu es dise Jeschicht werkjlich passieet, es nich, waut mäajlich es dee passieet, aul foaken. Okay? Oba ekj well daut een bät sajen, dan Jesus dee Jeschicht vetalt, wiels ekj well waut doonen met dise Jeschicht, met junt toop. Hia de Jeschicht sajcht et dit. Jesus vetalt, wia een Maun, dee jinkj von Jerusalem rauf no Jericho. Un daut es met Boajch, soon Wajch, veleicht noch bekaunt, daut daut jefäalich kaun veleicht sennen. Ekj weet nich krakjt, waut aules doamet hia es. Oba dis Maun, dee felt unja de Reiba äare Henj. Soo daut sajcht, dee vedoagen dän doa, loten dän doa haulf doot lijen, rieten dän de Kjleeda vom Lief. Because ekj stal mie väa, daut dee haft dän besennungsloos lijen jeloten. Han dän aules fuatjenomen, fuatjestolen, un soo licht dee doa. Daut vetalt Jesus doa, daut es soo passieet. Wäa dis Maun es, kaun ekj nich sajen, kaun leicht een Jud sennen. Un hia kjemt met waut von je, oba wäa waut ekj saj, daut een Jud es, wiels de Juden, dee han dit soo Nomen, daut dee wieren rikja. Vondoag noch emma. Dee han een Deel en äare Läwes, un doa kjemt et bät aun, aus, dee woaren nich tofräd sennen, bloos met surviven, bloos met äwaläwen. Dee sieekjen ne Leesunk. Un dit es een sea feinet Dinkj toom lieren. Un ekj kaun dise Tiet nämen aus, wua steist du, wua steist du eejentlich met daut Läwen un daut Problem im general? Best du bloos soona, waut du bloos emma äwaläft? Waut een Deel von onse Kultua, un besonda, ekj well een kjlien bät räden to de groote Poat von onse Latino-Kultua. Een Problem, ekj well twee Probleme oppnämen, waut doa sea väl Schwierichkjeiten sent en onse Latino-Kultua. Eent es, daut de Mensch kjricht fa 500 Joa metjeorwen, bloos to survive, bloos toom äwaläwen. Hast een bät Jelt jekjräajen, un dien Ziel es bloos, du hast et jekjräajen, de äwaje Welt nich schwoa moaken, seenen woo dit to vebruken un Fiesta to haben. Daut es bloos eene Äwaläwungsenstalunk. Un dan fangt sikj wada aun daut selwje Problem. Noch een Problem es, nich denkjen aun de näakjste Generation. Daut es noch een Dinkj. Onse politische Welt, waut en onse Lenda, eent von de groote Probleme, woo wie daut soo es, es, du hast meist kjeena wellich, sikj daut Läwen to opfren, ooda Leesunk to sieekjen fa daut Problem fa de näakjste Generation. Because du deist aules, waut du jleefst, wan du nich fa die noch enjoyen kaust, dan fa dän näakjsten woascht du daut nich doonen. Twee groote Probleme. Nu, eenje Kulturen sent somehow rutjekomen, ekj jleew, daut haft von de Bibel häa, daut haft von Gott, kjemt von Gott häa. Un daut es, daut wie komen doa rut von. Wie woaren nich bloos äwaläwen, wie woaren Leesunk sieekjen. Wie woaren nich bloos fa ons schaufen, wie woaren fa de näakjste Generation schaufen, waut no ons sent. Un ekj räd nich bloos von onse Kjinja. Because ekj fruach eene Froag, een Stekj trigj. Ekj fruach, in general de Jemeent, in general, aun onse evangelische Jemeent, denkjt dee aun de näakjste Generation? De Auntwuat wia meistens bloos daut, wan dee dochten aun äare Kjinja, dan jo, oba irjent nich. Daut muak mie een kjlien bät trurich. Oba daut es nich bloos aun de Jemeent soo, daut es noch väl dolla soo doa buten en onse Industriewelt, en onse Politikwelt, en onse Schoolen. Daut es dolla bloos nu aun ons. Un wan daut ons kunnen een Movement jäwen, eene Endanis jäwen, daut wie woaren ons daut aunstalen, wie haben daut goot, wie sent jesäajent, ekj well fa miene Läwenstiet, hab ekj daut aul jebut, daut eewje waut ekj well schaufen es fa de näakjste Generation. Leesunk sieekjen. Nich bloos äwaläwen. Dan, daut es een sea feine Practice. Un ekj jleew, eenje von ons haben daut never jebrukt, because ekj see twee äwadräwne Sieden. Twee äwadräwne Sieden. Wan ekj denkj no de sea extreme oame Sied, un wie schaufen mank soone Menschen, om dee Hopninj brinjen. Een Dinkj waut ekj doa aun wia, es kjeen Motivation, om waut proowen. Kjeen Motivation toom waut proowen. Toom äwaläwen, jo, oba nich toom wieda. Dan see ekj äwa de gaunze Sied, de aundre Sied, onse huage Klauss, rikje Menschen, krakjt daut selwje. Dee haben aules, aules es oppjesat, irjentwaut kjemt daut nich aun, oba denkjen aun Problem leesen, aun de Zukunft ooda aun de future, aun kjeen Motivation. Bloos fa mie un nu. Oba du hast dit unique, dit besondre Gruppje, wua du un ekj kjennen sennen, un daut es nich hia un nich doa. Un daut es, wie nich bloos äwaläwen, wie brinjen Leesunk un wie fighten fa de näakjste Generation. Wua ekj han well met dit es dise Jeschicht. De Jud, waut ekj jleew, Jud es, waut äwafelt es, waut mäajlich, waut hee haft goot jehaut, daut meent nich, daut eena es. Ekj well bloos sajen, wäajen in general dee Menschen, dee woat schlajcht jelieet. De Juden woat sea schlajcht jelieet, aus wäajen daut dee fungen Leesunk un dee worden rikj. Dee worden uk sea bekaunt aus sea selfstjerajchte Menschen en eene Grupp, de Farisäa un Schreftjelieede. Oba in general, aulsoo, wan ekj mott mie stonen, wan wie en Israel wieren. Un dan wia wie en Israel, en daut gaunze Launt, han, dan wia wie eemol opp eene Diamond, eene Fabrikj, wua dee Diamonds moaken. Un de Juden von doa, dee han de market control äwa de Welt von Diamonds. Un wua daut mol es oppjekomen es, wäajen, wuarom sent see en Dietschlaunt, em Tweeden Weltkjrich, Hitler un de gaunze Grupp, dee socht sikj de Juden, dee muak dee doot un dee wullen dee aufschaufen. Un daut, dee nomen han, daut haft Partei, wuarom, wuarom, wuarom passieet? Un eene von de Uasoaken wia, aus wäajen, dee worden schlajcht jelieet un dee wieren aufjenstich un dee worden soo väl, dee wudden ons aules wajchnämen, wäajen dee vestunden sikj met Dinja. Dee, daut dee emma waut musten utkjläwen, een Launt, dan doa, un ekj hab mol de Leesunk, waut dee sajen. Dee wia too schwoa, äare Städen emma vekjeepen un lijen loten, dee muaken sikj Diamonds. Diamonds, waut dee wieet sent, waut dee kunnen en een kjlienet Tausch droagen, soo daut dee musten fa äa Läwen rannen, dee hauden äa gaunzet Hab un Goot met. Un ekj wia äwarauscht. Daut wia some, daut Problem, eene Leesunk sieekjen, daut von wua dise Diamond gaunze Market es actually häajekomen. Soo, dise gaunze Grupp Menschen haft sea, sea väl von to lieren. Oba trigj no disen Guy, waut äwafollen es. Nu es hee äwafollen, dee es bestolen, wajchjenomen, waut emma, veduacht. Un doa kjemt een relijeesa Maun, een Priesta, dee jeit rom. Doa kjemt de aundra un dee jeit aun de aundre Sied rom. Un dan kjemt een Samarita. Un hia, ekj well een kjlien bät uk aun denkjen, aun, waut es mie oppfaulen. Jesus, wan ekj denkj aun de Jeschicht von Jesus, vetalt von dän Voda un de twee Säns, von de velorne Sän, waut de Kai hia väabrocht. Dan sea deepe Jeschicht, wan du dän Kontext doahinja kjanst. Ekj saj, Israel wia, dan wort ekj aun, daut nich bloos wia daut sea framd von de Dinja, waut de Voda deed to sienen Jung, oba wan de Community aunwoat, daut de Voda haft sienen Sän trigjjenomen, de Voda must lieden unja groote Meidunk von de Omjäwunk. Un Jesus vetalt hia Jeschichten, waut doa sea schwoa wieren to vedroagen. Something, waut die gaunz jäajen Jewessen es. Un eensjemol well wie uk met naut sennen. Un ekj jleew uk, wie sellen, because Paulus rät, wie sellen Fräd haben, wua ons daut aunbelangt. Oba irjentwoo haud Jesus, wan hee to jewesse Menschen kjeem, doa vetald hee de gaunz schwoaste Jeschicht, waut du kaust vedroagen. Daut dee hia säd, daut de Samarita, un jie weeten, daut dise Juden, dee kjikjen Samarita aun aus Tieren, aus Hunj. Meist met soo aus de Dietschlenda to de Juden deeden. De Dietschlenda, ooda de Europe, to dee Tiet, Tweede Weltkjrich, dee lieeden de Menschen, daut Juden wieren nich Menschen. Daut wieren Roten. Soo han de Haunt selfst trigjjekjräajen, waut dee uk to aundre jedonen haben. De Juden kjikjten no de Samarita aus nich mol Menschen. Jesus vetalt hia de Jeschicht to de Farisäa un Schreftjelieede. Ekj denkj, daut mott maun aun. Daut schlajchtste Biespel, waut Jesus kunn doonen, om dise Farisäa de Jeschicht vetalen, es, om sajen, daut de Samarita, dee wudden stellhoolen, un daut wia nu de Feina. Kjenn jie vestonen? Daut wia daut schwoaste Dinkj, waut de Juden kunnen hieren. Un de Jeschichten wieren soo schwoa auntonämen fa de Juden, aus daut dee bedenkjen, disen Mensch woa wie doot moaken. Anyways, trigj no dise Jeschicht. Dis Samarita, dee häft sikj dan opp. Jie kjennen läsen, dee schmäat am met Eelj, waut emma dee met haud, veleicht noch speljet. Wua ekj han well, es de, denkj aun de economy en dise Jeschicht, daut Jeltpoat. Dee häft sikj dan opp, lot sikj dan opp, schmäat am aun. Fieet am no een Hotel, ooda no eene Klinik, veleicht, doa no eene Klinik. Un besorcht am doa, daut sajcht hee, dee besorcht am doa. Un daut jeft Kosten. Un dan, wan hee sien Poat jedonen haft, waut sikj mie soo hieet, dee haft daut aule jedonen, waut hee kunn doonen, Nu wia bloos noch to dua, haud daut met wachten. Dan sajcht hee doa to de Klinik: "Woa jie disen Mensch hia besorjen? Hia es Jelt toom dän betolen. Un wan ekj ieescht trigjkom von de Reis, dan woa ekj daut äwaje noch betolen, wan et haft mea jekost, waut ekj jejäft hab." Jesus vetalt dise Jeschicht, un ekj well twee Dinja denkjen. Un daut een Samarita es, waut daut deit, un een Dinkj es, daut hee vetalt von dis Mensch, dee haud äwrich fa disen. De Kosten, waut hee sikj muak. Ekj jleew, de Kosten, waut hee sikj muak, wia veleicht een bät eene Näwensach, oba von doa well ekj mie met aun daut denkjen. Ekj docht een bät aun, wan dee Jeschicht to ons wudd passieren. Ekj weet, eenjemol felt mie Dinja bie, dan hab ekj mie dee jewoacht to sennen en de Kjoakj, un dan doano denkjst, ekj sull daut bloos trigjnämen, wäajen daut haft nich goot jedonen. Oba mie foll aun, soo, ekj docht mie, daut wudd interessaunt sennen. Ons bloos väastalen, dise Jeschicht. Un de ieeschte Priesta, waut doa verbie kjeem, daut wia een, wia een Liera von Läwenskjoakj. Un de tweede, waut doa verbie jinkj, daut wia een Prädja von de Ooltkolonie. Oba de aundre, waut doa verbie jinkj, es veleicht een feina Liera von de Mennonitenjemeent. Ooda de vieede, waut doa verbie jinkj, es veleicht de Diakon von de Kjleenjemeent. Ekj well ons daut perseenlich nämen, wan wie dit bejäajnen doonen, woo felt sikj daut nenn to loten, daut du jeist doa verbie? Wäajen waut? Ekj hab waut to doonen. Wäajen waut noch? Wäajen jie weeten daut sea goot, wan du wäm oppnemst, waut em Trubbel es, daut haft aules met Kosten. Doa räd wie nich von, oba eent von de jratste Uasoaken, ennalich, woo wie ons wäaren, un haud mie es, daut wan ekj wäa Pak oppnäm, daut haft met Kosten. Ekj schauf noch mol, daut kjemt nich soo väl opp, oba wan wie doa schaufen, un wie schaufen, dan bäd ekj noch mol von, dise Kjinja sell wie ons aunnämen. Un ekj saj, no, kjeene Kjinja aunnämen. Wie haben aule Sachen schaufen, oba de Kjinja woa wie nich aunnämen. Ekj sie nich reed doafäa. Oba een Dinkj von daut, waut kaun sennen, es de Kosten, waut et jeft. Nich bloos de Kosten, waut et jeft, de gaunze emotional Veauntwuatlichkjeit, waut et jeft. Nodäm. De Veauntwuatunk von nodäm. Un generally sie ekj beduat, un ekj well bloos gaunz respakjtvoll sennen, wan ekj denkj aun mie, aun ons, aun aule von ons, aun de evangelische Kjoakj äwa de Welt, daut ons es daut nich sea huach, de Veauntwuatunk to nämen, daut hia licht somebody, dee es unja de Reben volljefollen, dee haben dän veschloagen, dee haben dän bestolen, un de näakjste Joa fält dän onse Help. Daut spält en ons jemietlichet Läwen aun, en ons Program. Un besonda, wan wie aul soo lang haben jemietlich jeläft. Ekj läw, wie läwen vondoag soo jemietlich aus wie noch never haben, ekj un miene Famielje. Ekj hab weinich äwa daut to sajen, except sajen, dit es mien Beduaren. Dise Jeschicht, aus mie saj, noch een Dinkj, waut ekj soo docht, ekj well hia metspälen met junt, met ons. Wan daut een Baptist wia, waut doa verbie jinkj, nich? Dee wudd veleicht stell hoolen, ooda verbie gonen. Oba let's say, dee wudd stell hoolen, dee wudd am froagen: "Hast mol daut Sinda-Jebäd jebät? Wan du hast, rest in peace." Soo wajch. Wan een Pentecostal, dee wudd stell hoolen un sajen: "Hast du mol en Tung jerät ooda dän Heiljen Jeist jekjräajen? Rest in peace." Ooda wan wie doa verbie gonen: "Best du jemeent jeworden, hast du befriet?" Ekj weet nich, nä, waut ons wudd sennen. Daut Dinkj es, Jesus vetalt nich von fa dän bäden. Dee vetalt nich von dän daut Evangelium metdeelen. Waut vetalt hee hia? Dän simply halpen. Dän bloos halpen. Un ekj jleew, this guy, this Farisäa, waut emma daut es, horchen, dee kjrieech de Auntwuaten. Dee fruach de Froag bloos om Jesus to sajen. Oba hia hab wie vondoag eene sea feine Lia. Eene sea feine Veauntwuatunk. Un ekj sie hia nich om junt to beräden. Ekj proow sea miene Jedanken jesunt to haben, miene Erwartungen jesunt to haben. Ekj well nich Erwartungen haben. Ekj vetal daut bloos. Un well daut met junt toop wausen. Feelt nich soo, daut ekj erwoat, daut jie dit sellen doonen. Ekj hab junt de Jeschicht vetalt, ekj lia von dise Jeschicht. Un wie wellen seenen, woo ons daut beenflussen kaun. Woo emma dien Näakjsta es, woo emma diene Loag es, waut du vestonen kaust, un diene Gowen, dien Roop. Oba hia es dise Jeschicht bloos fa ons vondoag. Een Dinkj, dit es soone jraslich groote Noot, wua ekj jleew, wua wie kjennen soone groote Help sennen. Un daut es emma mien Problem, nich? Ekj hab jemietlich. Ekj hab weinich to sajen. Ekj hab miene Routine. En de näakjste 5 Joa, waut ekj, wan Gott daut Läwen schenkjt, waut ekj well. Nu daut woa mol seenen. Soo, ekj kaun nuscht toom sajen, daut, ekj saj, ekj weet, ekj soo wunda sacrifice doo von die. Oba ekj hab mie some Dinja Leesunk jesocht, wua ekj wudd Poat sennen von de Leesunk fa de extreme Läwen. Ekj docht hia noch, un ekj haud en dise Kurs noch met een Rezept aunjeschräwen, waut ekj jleew, bie de beese Fient sien perfect Rezept. Wan ekj daut aunschriew, dan ekj saj, daut jlikj, daut wudd ekj nich sajen. Un ekj hool nich mea von dän beesen Fient de Kredit jäwen, wan dee helt nich aun met dän, dee kaun nich, dee weet nich un soo wieda. Oba wan ekj wudd dän, see, ekj wudd dän, dit es dit nu. Weetst du, waut fa een Rezept dee haft oppjestalt? Weetst du, wan wie daut nich jlikj dän de Schult jäwen, daut es onse Schult, nich? Oba anyways, lot mol seenen. Kjikj mol, woo een Rezept von daut de Kjoakj. Nu räd ekj nich von dise, ekj räd von in general, onse evangelische Kjoakj. Un dise Kjoakj es goot, oba in general daut de Kjoakj nich dän Impact brinjt, waut et kunn haben. Een Rezept, wua wie weinich Endruck brinjen. Un hia es met waut et jeit. Onse Frues, dee sent rein bloos, un daut es sea wichtich, un sea groot Gottesdeenst, oba daut es bloos tus, Hus besorjen un onse Famielje vesorjen. Nu, daut es onse ieeschte Mission, daut es daut Wichtichste, waut wie haben, oba onse Lia es een bät, daut es, de Fru, dee es complete. Dee derft nich involved sennen en ministry, dee derft nich beduat sennen äwa onse veloarne Welt, ah, jo. Ekj weet nich, woo junt daut jeit. Ekj jleew, ekj weet nich, wäa daut latst säd, oba ekj jleew, doa hab wie, de Halft Soldoten hab wie doa nomm jemoakt. Doa es daut haulwe aul dol, wan maun daut soo kaun sajen. Na, ekj weet, dit es een Thema, un see haben nich aule vestonen. Noch een Dinkj, Rezept, un waut es, onse Business Lied, waut Jelt moaken, daut sent nich Missionoaren. Daut sent nich jeistliche Mana. Daut sent nich, dee kjennen nich Enfluss brinjen. Wan dee hia aun sent Jelt, dan haben dee nich kjeen Rajcht. Un dee jleewen daut, daut see haben kjeen Jeistlichet to beeden. Kjenst du dan aunstalen, nu hab wie aul de Halft, ooda noch dol, aul onse Frues, de aundre, daut sent aul onse Businessmana. Nu sent wie aul 99 Prozent dol. Daut jeit soo wiet, daut de rein bloos de Missionoa un de Pastor haben daut Rajcht, werkjlich een Wuat to sajen, Hopninj to brinjen un Dinja to lieren. Hia es noch een Dinkj. Onse Lia es 10 Prozent jäwen, nä? Ekj jleew nich mea aun. Ekj hab lang jelieet, un daut es eene feine Lia, daut es eene feine Rechtlinie. Oba ekj mott daut 10 Prozent to Tiet. Wan ekj doa soo äwa däm, ekj mott mie uk trigj oba wan aules von Gott kjemt, un 10 Prozent enjäwen un 90 Prozent fa mie, daut es nich fair. Wan ekj daut hab kunnen omdreien. Un dan ekj daut waut Numma de Fuat, dan wudd ekj met aules schaufen, daut haud aules to doonen met Gott. Right? Wie haben 10 Prozent, waut wie jäwen doonen, toom ons selfst bedeenen, soo daut onse Kjinja enne School gonen, wie hia scheen bedeent woaren, un dan 10 Prozent von de 10 Prozent, dee woa wie somebody else jäwen. Weetst du, woo wie drauf komen, daut es? 1 Prozent. Wie haben een grootet political Problem. Vondoag hab wie Jeläajenheit, Enfluss to moaken, soo aus wie kjennen. Oba wan wie dit Rezept in generally en onse evangelische Kjoakj haben, aus sent wie sea mak, sea stell, sea jemietlich un weinich Noise mea. Nu, daut to endren, ekj weet daut nich werkjlich. Daut es een grootet Dinkj fa mie. Ekj weet nich. Ekj weet een Dinkj, waut mie Moot jeft, un daut es dit. Wie haben een Boy fa ons, because ekj jleew, wie sellen onse political Welt beeinflussen. Ekj jleew, onse communities, wan de violence es, derch ons, Dee sent beeensflusst, daut de Wellens weinja woat. Ekj jleew, derch ons, doa saul Noid sennen, doa saul Forcht sennen. Werkjlich, en de Schauft. Oba komm wie doa, daut es bloos een Staup opp eemol nämen. Wan ekj denkj aun de ladrillera, wua wie schaufen, ekj wist nich un ekj weet noch nich, waut de Leesunk werkjlich es, oba ekj weet een Dinkj, hab ekj jeseenen. Ekj jleew, 10 Joa wieda woa wie met gaunz aundre Toolen nu doonen, wiels wie haben Dinja jelieet, daut wie doamet gonen. Daut Licht, daut docht bat doa, wan eena noch een Staup wieda jeit, dan docht et met die wieda. Un docht et wieda, wieda. Aunfangen to gonen. Dinja proowen, Leesunk to sieekjen. Wan jana kaun sien Truck, met sien Hinjaraut Truck kaun wauschen, kaun ekj uk irjentwaut doonen? Dee eene Dinja, waut doa scheen jeit, dee interessieet, oba eene Leesungsenstellunk haben. En onse Community. Ekj hab veschiedne Dinja jeprooft, ekj sie sea mootloos jeworden, ekj sie moodich jeworden, oppjejäft, un veleicht aunjefongen. Oba ekj jleich, in generally, ekj jleich daut. Ekj jleich to läwen, ekj jleich to schaufen. Noch een Dinkj, dan well ekj een kort Video wiesen hia. Un daut es dit. Ekj sie aus Pastor doa, dee Lierende, hab mie aum sea scheen jejonen. Oba een Dach, ekj rand en dise Waunt nenn. Un daut es, mie fält een Deel Jelt. Mie fält een Deel Jelt. Un ekj hab met Businessmana jerät, daut see mie kunnen halpen un seenen, woo wie kunnen Donations kjrieen un soo wieda. Un een Dach dan fruach ekj, well jie uk een Jeschaft aunstalen, woo, you know, un daut wia uk met kompliziert un soo wieda. Un ekj kjeem met dän Punkt, weetst waut, ekj woa selfst moaken, soo, soo, soo. Wan et saul doaderch wada aundasch sennen, wie motten vondoag onse Boots opp Ieed oppsaten un schaufen. Nu hab wie daut fa 10 Joa jedonen. Sent sea froo fa de Entscheidunk, waut wie jemoakt haben. Daut kaun sea leicht aula doafolen een Dach. Oba vondoag hab wie een Deel Economy dreien, ut daut Team ut, ut dise Kjoakj ut, ut onse local businessmen ut. Daut es een jewaultjet Zeichnis. Wan ekj Tours jäwen doo, emma mea Menschen komen hia touring, wan Hopninj Team, nich bloos ekj doo, oba Hopninj Team, wie doonen Tours jäwen, wie vetalen june Jeschichten, un daut es beendrucksvoll. Ekj jleich, waut ekj see. Oba ekj sie noch een bät challenged, un wie motten oppaussen. Wäajen onse Jemietlichkjeit, wäajen bloos aun ons denkjen. Un irjentwoo eene Staup es opp eemol nämen, daut ons, ekj mott mien Denkjen, saj ekj, endren äwa een Deel Dinja. Un vondoag saj ekj daut, de Mäajlichkjeiten, waut wie haben, ekj docht soo, ekj wull seenen, wan ekj wull mien Läwen moaken fa mie selfst, soo daut ekj nich bruck, aundre mie nich brucken betolen. Un dan noch wäajen volltiedich en de Ministry schaufen, wudd et schaufen? Ekj weet nich soo waut emma schaufen, oba ekj kaun jo lang. Oba ekj docht soo, wan ekj kunn fa mie, kunn ekj uk fa een aundren noch? Un daut schauft uk. Un dan docht ekj soo, ekj hab uk fa noch een. Un daut schauft uk. Un dise Idee von Jelt, Economy, met ons Gott derchoabeiden, Jelt es een sea wichtjet Element, de Economy met nenn to nämen, onse Businessmana. Toom daut wie kjennen Help aunbeeden, wan irjentwäa aum Wajch licht, daut wie Rot haben. Well jie junt väastalen, ekj woa daut Video hia wiesen. Stalt junt väa daut, hia es een Kjarpa, hia es een Kjarpa, nich? Hia es de Samarita, woa wie sajen. Dee haft toom beeden. Een aundra es unja, hinja em Licht jefieet worden. Dee es bestolen worden, veschlonen worden. Hab wie Rot? Ons Launt, Deel von onse Kjinja em Launt, dee sent hinja em Licht jefieet worden. Un dit Video woat woaren wiesen, ekj well junt fuaz oppzeijen, daut sent schwoare, Hopninj Team, wie watchen, dee dan ja opptopacken un wajch to foaren. Daut es nich eene Leesunk. Ekj hab nich eene Leesunk fa dit. Except bloos Awareness brinjen un plonen un bäden, sennen locally to schaufen, oba uk aun dit werkjlich to denkjen. Wie haben aul Joaren met dit jeschauft. Sennen, woo wie kjennen doa werkjlich Hopninj brinjen to soone Läwen aus dit. Dit es een, haft met Immigrants, waut von de aundre Siedenlenda opp eene Reis moaken. Un daut es en Enjlisch, oba haft spaunische Subtitles. Soo, ekj hop, jie kjennen daut meist vestonen. Doa sent, like, fief Parts von de Videos. Un waut ekj hia well wiesen, es daut ieeschte, un dan es noch daut dredde, daut een, noch eemol een poa Minuten von daut dredde Part. Daut ekj soo, waut ekj von doa wiesen, daut jeft ons dan een kjlien bät een Äwablikj. Wie sent weens fief Part. Un daut es een Deel von daut, nich? Waut ekj emma aun denkj es, nich aule Gruppen erlauben daut actually, daut ekj kaun some von dise Awareness brinjen. Un hia kaun ekj, un Waut ekj bloos jleich to sajen es, daut saul nich een Schultjefeel Drief jäwen. Wie sent frie en Christus. Wie werkjlich kjennen doonen, waut wie wellen. Wan ekj daut soo kaun sajen, met ons Jelt, met onse Gowen. Oba wie kjennen Poat sennen. Wie kjennen, daut es bloos eefach, wie kjennen Poat sennen, een Staup opp eemol to gonen, aun soo local Menschen, wua wie access to haben, wua kjenn wie eene Leesunk finjen. Wiels wan Enstellunk haft, waut nich bloos äwaläwen, oba eene Leesunk brinjen. Un soo waut äwa de Joaren, daut, because daut deit äwa Joaren, daut es nich äwa Nacht, äwa Joaren. Daut Denkjen haben äwa de Joaren. Daut haft mie sea väl jeholpen, daut Denkjen es, daut fa de näakjste 30 Joa, wan daut saul aundasch sennen, dan mott wie nu aunfangen to schaufen. Daut jeft ons Rum, daut jeft ons Jemietlichkjeit, daut wie doawäajen enjoyen de journey, oba wie doonen Staupen nämen, toom Licht un Hopninj brinjen to de community. Un ekj hop, to goode Latst, ea ekj too woa, wie kjennen werkjlich de evangelische Jemeent, waut sea jesäajent es, connecten, daut wie kjennen praktische Help brinjen, even to dise Läwes dit. Wan wie en Guatemala äwafoaren no Mexiko, toom met däm metfoaren, ooda wan wie en Juárez wieren bie dän Immigrant Camp. Dise Menschen sent 100% hia em Licht jefieet. Ekj fruach daut opp mien Team, wan jie wudden doa sennen, waut wudd jie fa Leesunk haben? Un ekj jleich some von dee, waut dee säden. Un ekj, eent von miene favorite es dit, waut en ons Hopninj Team rutkomen es dit. Wie jleewen, somehow een Wajch finjen, de Menschen en äare Lenda weeten loten, because dee weeten nich jlikj, waut hia jewast es. Daut es noch een Dinkj, waut mie soo onjemaklich es. Wie wudden jlikj, dee sellen dise Videos seenen, oba dee seenen dee jlikj. Doa es some von dee jleewen, dee sent opp 2 Doag aum Wajch un sent en de States. Un daut, waut noch äwabrinjt, oba dee haben daut aus een haulf Läwen fa dee. Un dee sent 100% hia Licht jefieet. Some von dee, dee sent en een Launt oppjewossen, wua dee haben daut Jelt jejäft, soon socialist country. Dee sent jlikj jelieet schaufen, dee wellen jlikj schaufen. Nich mol, wan dee hia sent, en de States sent. Dee haulf Läwen es jeit aun, even wan dee en de States sent. Un dee haben een Rot fa dee. Daut es een lange Term, daut es äwa de Joaren. Oba ekj weet, doa sent Dinja, waut doa passieren, goode Dinja, waut ekj nich aun weet. Ekj kaun daut meist nich, ekj moak daut nich sennen, aul dän Rot, waut dee haben, Lenda un Kompanien un even wie sent bie de UN jewast un ekj proow to horchen, waut jeit doa aun, daut dee dit nich wichtich es? Un ekj jleew, daut haft nich to doonen met daut wie bloos awareness brinjen un ons Poat doonen, dee sent ons bät to doonen, waut wie haben. Un daut haft emma een jratren Effekt. Ekj see von dee jratre Dinja, ekj docht, ekj wudd seenen. Daut haft to doonen met Staupen nämen, jie uk, nich? Un wua emma daut dan pausst en jun Läwen, ekj hop bloos Fräd en Christus, daut, een Note bloos hia. Weetst du noch, du schreefst mie Noten, ekj jleew, daut es. Wie sent en soone Kultua, wua ons fält bloos daut Evangelium to prädjen un daut es aules. Daut äwaje hab wie, kjenn jie vestonen? De Fakt, daut du soona best, daut Evangelium es jeprädicht, daut du eewjet Läwen hast, daut äwaje brukt die nich lang jelieet, daut sajcht, woo jesäajent du best. Wie motten dit ons Kopp rut, daut some von dise Läwen, daut es nich de Auntwuat, bloos daut Prädjen. Daut es nich de Auntwuat. Daut es nich de Auntwuat bäden. Daut es Poat von daut. Prädjen es Poat von daut. Oba daut es practical Help, dän Mensch opphäwen, dän de Wunden aunschmäaren, dän Dinja betolen un dan met dän opp Läwen gonen, daut hee waut aundret lieet. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia kom wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee opp YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen Subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.